Vandredi swar, bon nouvel, zis Lotover ki amenn pou zot ki li dan Moris ou a Rodrig. Tou bann fans ek fami Lotover, bonswar. Eski zot, zordi, zot pou terminn zot mwa an apoteoz? Eski Lotover, so set nimero, kapav fer zot vinn milioner zordi? Big Win pou peye bank sek parski enn minimum 1 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux, ek bann ofisiel Lototech finn pare. Trwa, de, enn, top depar. 28 boul dan masinn pe melanze bien. Kouma ou kone, Lotover, se nimero 1 a 28 e ou ena pou zis guess ki set nimero tiraz pou sorti. Sinp e fasil, ou mem pou dir mwa. Alor, nou get enn kout ki lasans rezerve pou nou zordi. San pli tarde, pran zot tiket an me. Premie boul tiraz zordi vandredi 29 out pou monte dan enn tou ti moman. E li'nn arive. Se le nimero 24. Tiraz mardi, 24 zwer partaz Big Win, sakenn gagn plis ki 55 000 roupi gagnan dan Moris, me osi dan Rodrig. Alor, deziem boul, vwayon, se le nimero 10. Zordi, kapav ou tour gagne, demin se ou. Apre demin, se tour mo vwazin, lespri de partaz. Sa zis Lotover ki kapav amenn sa. Trwaziem boul arive, se le nimero 1. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, ou kapav refer net. Alor, katriem boul, atansion, se le nimero 15. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. E ninport kan lasans kapav pou ou. Ou zis ena pou dir, tia bon. Alor, sinkiem boul, se le nimero 14, medam e mesie. Pou pa rat okenn ou sans, sirtou kan ou ena bann plan. Fini zwe ou tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Avan dernie boul, siziem boul, se le nimero 17. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye. Pena rollover, isi nou dir peye bank sek fami. Setiem e dernie boul. Verifion, se le nimero 21. E ou ena set nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 29 out an ord asandan, nimero 1, 10, 14, 15, 17, 21 ek 24. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 103 619 roupi. Lotover fasil net avek zis set nimero lor 28 boul e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 2 septam. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio.